Hello friends, good morning and welcome back to my channel. Vivo Angelica. Come vlog. Hello friends, good morning and welcome back to my channel. So, ani mutre si surang yaku. So friends, noroka hai tong kami tonggo. So ini vlog start khaika ang pungni chhajawo. Actually ang tini pasta wo besakha besawo I am already khai recap. Okay, tini मेरे पापा बनाओ तूने लिखा थका बस जगह तूने रिन थका तो उनका बुक जान नहीं को ani cha te ani biscuits 2020 sengke mia horo Tola thuka because sakau thuke belai no kolomo apake sengke kisa ko Tola wa bed namen thuka Tola kisa aram nango ya tabukhe ang berti ningnai ko tabuk khe ang charak nang paikha tabuk nokni samung rok khainani start nai charak nang ge ang pila nok rok thamuka ri rok ani bed rok isa thamugai lokhe mai moi songnai iko tabuk ang bed sheet rok thamugi tongo nok khe belai no lete peteng jak ayan ni bage ang joto lete pete khai rubo tabuk khe kisa ani nogo kaisa plan tongo abono kisa tuirok rinai dino waisa sakrina rangbo aro tuirok aro kisa rirok tirok riwoi tai tabok hai no ta nok ni samong rok tai nok thamok rai rok rirok thamok nai rok tabuk aya ni chuti ngai engke bini papa bo gere tini ang thanai bono nahanai bagai engke phatar khe belai satung abai kisa ang sunscreen fulina kha SPF 50 okay kisa protection ngota okay ang ready ngai tabuk thanai bonona hanani bagai so friends tabuk ang ready ngkha tabuk ayan ni bus khaina tabuk borokini school bus okay tabuk tap kha 11 ta tabuk ang thanai bonona hanani bagai okay nai thungri no tabuk khe ayan ni bus sopai kha nadi bo satung goi kesa ngi tong mani tong go se ko tabuk khe bo saisung no dress ro ko khuloi tong go mini moza ro ko nadi bo bus khasi jak saisung no tuku saisung no thok ro phulo saisung no ri ro kano saisung no maisao 이거 어떻게 안 키사 너버 사이통 거다 그날 뭐 키싱케 Vivo Angelica. tabuke ayan tukoi mairok sawi thuka tabuk angke biporot hiya ang kisa tabuk ri tongo oborok kisa kat khai tongo obor subunai ang apake kat khai tongo ta iko tabuk hingke sarik ni 6ta tam kha jeng sariko mutai riwoi iko tiffin chanani bage asu kata bonokhe ang dud bai chokosri rekha boi ko tv naite naite chai tongo angkhe ani bage khe cha sunamka bai ka sengke poha no tam hin chira
cirano pulau khai kata saringni bagai ayonno bori khabake jaya thokjageta angke jao ang thokjago so aiko ani bagke poha cira pulau senamka so friends tinini bagai asukno vlog ang kaisa vlog khainai ketal ketal so friends bye.